fi'n Elin a fi yw'r Llywydd yr Undeb. Helo, fi'n yw Ifan a fi yw'r Llywydd yr Undeb. Dyn ni yma i ddweud i chi am arolwg cenedlaethol y myfyrwyr. Mae'n amser i chi leisio'ch barn am eich profiad chi mewn addysg uwch. Mae'r arolwg cenedlaethol o fyfyrwyr yn gyfle i chi roi eich adborth gonest ar eich prifysgol neu eich coleg a roi gwybod i fyfyrwyr y dyfodol sut brofiad oedd astudio'ch cwrs. Rhowch wybod i ni am y pethau sydd wedi bod yn bwysig i chi. Yr addysgu ar y cwrs, yr asesu ar adborth, y gefnogaeth academaidd, y trefnu a rheoli, yr adnoddau dysgu, datblygiad personol, lefel gyffredinol eich boddhad, undeb y myfyrwyr neu gymdeithas neu urdd arall. Dim ond chi sy'n gwybod sut brofiad i'w astudio'ch cwrs yn eich sefydliad, ac rydyn ni eisiau clywed beth sydd gen i chi ddweud. Mae'r arolwg yn annibynnol, ac mae'n gofyn i fyfyrwyr raddio ansawdd eu profiad o addysg uwch. Mae'n cael ei gynnal bob blwyddyn, ac yn cael ei gydnabod yn eang fel mesur allweddol o foddhad myfyrwyr. Mae'n gyflym i gwblhau, ac mae'n ffordd i chi a'ch cyfyfyrwyr roi adborth dienw ar eich profiad. Yr unig beth sydd angen arnoch chi yw eich rhif myfyriwr ac i fynd i'r studentsurvey.com. Os ydych chi'n llenwi'r arolwg mewn cyn yr ail ar hugain o Chwefror, newn ni roi roddiau sy'n ei rag a gewch chi diod yn ddim. Dyma eich cyfle chi i ddweud ni am eich amser chi yma ym Mangor. Felly beth ydych chi'n aros am? Llenwch yr arolwg cenedlaethol myfyrwyr mewn heddi. Felly, ewch ati leisio'ch barn, ewch i thestudentsurvey.com a chymryd rhan yn yr arolwg heddiw. Mae'r arolwg yn cael ei gynnal yn annibynnol gan Ipsos Mori ac mae'n parchu preifatrwydd myfyrwyr. Mae'r ymatebion unigol yn gyfrinachol ac ni fydd y myfyrwyr yn cael ei adnabod o gwbl gan ei sefydliad.